Dahme kopwung en souleng pahn wiawi, e dene, pwe kitail koaros uhdahn pahn pwarala rehn Krais, pwe en kadeik kitailda. Emenemen pahn ale pweisen nin duwen me konehng e wiewia mwahu de suwed nin doken mour nan paliwere nin sampah. Okay? Eri kopwung en dahme pahn wiawi rahn, dahme pahn wiawi ong souleng, ni ara pahn rapturedala nanleng, re pahn uh mwohn mwoalen kopwung en Krais, kadeik pahn wiawiong emenemen kitail koaros me pahn iang, me pahn iang mwekid wet. Oh kumwail ese, kopwung en dahme, kopwung en atail wiewia kan pohn sampah. Dahme kitail wiahiong Krais ni atail momour pohn sampah. Doadoahk kan me kitail wiahiong ih. A pahn wia kopwung ieu me pahn pil teiteisang nan ekei arail metel. Duwehte nan sounpei. Sounpei me arail doadoahk suwed, teiteisang ni arail metel en sounpei kan, arail stripe kan. Ahpw koaros pahn komourla, ahpw kumwail ese da, ekei pahn lapalsang ekei, ekei pahn mihmi wasa me ileile, ekei pahn mihmi wasa pah, ahpw koaros pahn komourla. Eri dene, kitail koaros pahn uh mwohn mwoalen kopwung en Krais. Kadeik pahn wiawiong kitail, nan Pwuhk Sarawi mahsanih me kisin koasoi me sohte katepe me kitail wia kan, kitail me kadeingki rehn Koht. Kahrehda kanaieng ahmw koasoi. Kanaieng dahme ke koasokoasoia. Pwe ke pahn kopwungki dahme ke koasoia. Kitail pahn kopwungki dahme kitail koasoia nan ewetail. Ma sohte mwahu, uhdahn kitail pahn kopwungki. Eri dahme pahn wiawi mwurin kadeik pahn wiawi mwohn mwoalen kopwung en Krais? Dahme pahn wiawi? Kadeik pahn nek. Nan Revelation de Kaudiahl irelaud 19, 19 koasoia, tohnlengo ahpw patohwanohng ie, ntingihedi met pai irail kan me aleier luhk ong ni kamadipw en kopwopwoud en Sihmpwulo. E ahpw pil usehlahte patohwan, iet met kan, iet met kan mahsen mehlel en Koht. Okay? Eri mwurin kopwung ahpw pahn wiawi, mwurin kisakis ahpw pahn kohieng aramas, a kitail pahn kohla ni kamadipw en lih kamwohd, de ohl kamwohd. Tohnleng ahpw patohwanohng ie, ntingihedi met pai irail kan me aleier luhk ong ni kamadipw en kopwopwoud en Sihmpwulo. Kamadipw en kopwopwoud en ohl kamwohd. Ihs me luhk ong kopwopwoud wet? Koaros me iang rapturedala nanleng. Souleng me iang rapturedala nanleng kan, irail mwurin kopwung ahpw pahn wiawi, irail pahn uh mwohn, irail pahn iang luhk ong kamadipw en kopwopwoud en, de kopwopwoud en Sihmpwulo. Oh kumwail ese pahn sounpar depe pahn wiawi? Kamadipw pahn wiawi sounpar depe? Sounpar isuh. Ke pahn dekere, dahme ke ese me sounpar isuh? A ki nan pwuken Daniel 9:27 koasoia, Antichrist pahn kaunda sampah sounpar isuh. Ni mahwen ahpw pahn wiawi sampah, mahweno pahn tep, mahwen en Armageddon pahn tep, a kamadipw en kopwopwoud en Sihmpwulo pahn wiawi nanleng. Sounpar isuh kamadipw wet pahn wiewiawi. A sounpar isuh sampah pahn liseliping. Eri ansou me Pwuhk Sarawi mahsanih nan pwuken Kaudiahl mahsanih me Krais pahn ketin pwurodo, iangahki sounpein nanleng kan. Ihs me sounpein nanleng? Koaros. Koaros me iang luhk ong kamadipw en Sihmpwulo. Irail kohdo kauhdi, Krais pahn kauhdi mahwen en Armageddon-o, kauwada sapwellime mwomwohdiso sounpar kid pohn nan Jerusalem en rahnwet. Kakaunki sounpar kid. Mwuri a New Jerusalem oh sampah kapw oh lahng kapw pahn leledo. Atail nantihong atail mour pwe kerenieng mwehi wet pahn pwarada. Dahme I esehki, dahme wiawi nan sampah rahn pwukat. Ih me I esehki. Apwal me inenen laud nan sampah, kumwail pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me ni dihp pahn wie lalaudla nan sampah, mahk en Koht pahn wie lalaudla. Ahpw mahk en Koht pahn mihmihte rehtail, ma kitail pahn ehuehuongete Koht kohkohlahte. Ma kisin ansou kitail pahn lemete pirekeksang, kitail mie nan kahpwal. Sehdan pahn pwurehng kitail. Pwe kitail mamahwen rahn koaros. Oh Sehdan mwasamwasahn kitail. I kilang kitail. Ihs me pahn kak poarokidi rehtail? Kahrehda kitail nantihong atail mour en souleng. Eri I men kairkihla iren kair wet. Kaunopada ahmw mour, pwe komwi en dehr iang konehdi nan mwehin Antichrist, de mwehin Great Tribulation. Ma peki kitail en ketida de patohda. May we rise, please? Oh ni atail doula kitail wia pahn wia, I men wia likin ipwsapahl wet. Ma mie me iang kaudok rahnwet, me saikinte kasamwoiong Krais nan ahmw mour, ke iang alasang kapakap en ipwsapahl me pahn wiawi. Ma ke pil rongorong nan radio, de kilkilang nan social media, ma ke men kasamwoiong Krais nan ahmw mour, a ke iang wia kapakap en ipwsapahl wet. Kitail ehupene kapakap wet ahmw, ahpw I pahn lukehiong komwi loale. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele me komwi me wia Sounkomour en sampah. I pil kamehlele me komw pahn ketin pwurodo ehu rahn, lukehsang sapwellimomwi kan. Oh ansou kiset, I likwerwohng komwi oh pekmahkki dipei koaros me wiahiong komwi. Dihp kan me I pil sohte wehwehki, oh kasamwoiong komwi nan ei mour. Komwi wiahla ei Kaun oh ei Sounkomour kohkohlahte. Kitail koul. Ma mie omw anahn menseng en rahnwet, ke anahne kamwahulahn soumwahu, ke anahne mie kahpwal nan ihmw kan, nan pwopwoud kan, nan peneinei kan, anahne sent, de ke pil anahne, ke pil ehu pil kakehlaka omw mour, kohdo likwerlahng Kauno, de ke pil ehu audehiukada pwe ke pil ehu kehlail, a ke aluhdahte mwowe. Kitail koul.